To n tiɛha ni ku yɛn bɔhi a shɛli nyɛla ti bɔri ti ni yɛn bo so shɛŋa ka a ʒini yiŋa n zaŋ lala baŋsim ŋɔ maa n lɛri ti tuzobihi maa a a mali biɛhigu shee yiŋa? N mali biɛhigu maa. Biɛhigu maa tamali yiŋ ka di be bee tiŋ kani ka di be? Di bela Lamashaɣu. Lala. Lamashaɣu kaman be o. A yiŋa bee a ba yiŋa? Lala ka ti ku bɔhi ŋɔ. N yab yiŋa n nyɛli. Ok, ka a mali a duu ni? Ka m mali n duu nimaani. Ok. So ni yɛn bɔhi shɛm nyɛla ka daa a yi nya yiŋ ʒinibu a ni ʒini? Ni ʒini maa. Ni ka binshɛɣu ni yɛn niŋ ka chɛ m mini n daliri maa zaa ti labi maa, di ŋmanila m mini m paɣa mini m bihi zaa. Ka bɛ be Dagbaŋ bee bɛ bela kpe? Ka bɛ bela kpe, ka bɛ bela Taafu. Taafu ka a be? Ba mi ʒiya ŋɔ bɛ me yili o. Ok. Mi ka binshɛɣu o. Saa o me yili. Mi me yili amaa ni chaŋ m ba mini m ma zaa bɛ zaa lahi kani. Ok. So di saha di wuhi ni a yi nya ʒishee yiŋa, baŋsim shɛli a ni mali ŋɔ a ni zaŋ li leei ti tuzobihi maa. Amaa. Di saha ka ti lan piki. Ti lahi piki ya. Allahu Akbar. Yin ku lihiri so ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ Rashid Dacha. Rashid Dacha. Ɛhɛn, ti ni daa ku yuuni so star maa m-bala. Ɛɛ ŋun ki yuuni so ŋɔ maa n-ŋɔ di ka muɣisigu hali. To baŋsim maa mi na beni. Ɛɛ ti ni labi neei baŋsim maa, ɛɛ yi wum kuɣ shɛli, yɛlibu wula n-ku koli.